Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, төрт түлік мал сүйер қауым, арнаға қош келдіңіздер. Бүгін 16 маусым 2024 жыл. Бүгінгі түсірілімде Тараз қаласындағы Жамбыл Асер мал базарындамыз. Нарықтағы ірі қара бағаларымен таныс боламыз. Арнаға тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, аямай лайктарыңызды басып, комментарий жазып, видеоны соңына дейін тамашалап кетіңіздер. Сіздердің қолдауларыңыз болсын. Жаңа видеолар жіберіп алмау үшін қоңырау шарына басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Төрт түлік малдарыңызға жарнама жасағыларыңыз келсе, WhatsApp нөміріне жазыңыздар 8708-253-6653. Бүгінгі демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, бай қуатты болайық, құрбан ат, мереке құтты болсын. Еркек бұзаулар 190 мыңнан сұрап отыр. Бұлар қанша айлықтар? Бір жасқа толғандар ма? Бір жасқа толғандар дейді. 190 мыңнан сұрап отыр. 9 бас екен. 620 мыңнан сұрап отыр. 3 жарым жасар құрап. Қаш 705 724 5 ағашта тұр ма? 5 ағашта тұр екен. Хабарласыңыздар, саудасы бар дейді. Қазір 250-ден болатын жері дейді тұнажындар. Дейді болатын жері 11 айлық екен. Жеті жүз қырық жеті 490 22 16. Хабарласыңыздар, 150 болатын дейді. Қостөбенің екен. Берекесі берсін бауырым. Дөне жүндер 320 мыңнан сұрап отыр. Екі бас. Қанша деп отырсың? 550 деп тұр. 550 мыңнан сұрап отыр. Екі жасар. 500 деп тұр. Саудасы бар ғой. Екі жасар екен, саудалары бар екен. Екі бас. Қай жаққа ағамыз? Ау. Қай жаққа? Залини. Тараз местный екен. Қорада тұрған мәлдаған малдар ғой. Қорада тұрған малдар дейді. Бұзау сиыр 330 мың сұрап отыр. Бірінші күн бай екен. Бұзау еркек. Қай жақ көк өгі? Байзақ ауданы. 330 мың сұрап отыр. 300 мың сұрап отыр. Біз ауыз екен. Үш туған дейді. Төртеуі 360 мыңнан екен, екеуі? Екеуі 400 мыңнан сұрап отыр. Аялма айта арзандар. Төртеуі 480 мыңнан сұрап отыр. Саудалары бар екен. Саудалары бар екен. Екен 360 мыңа 400 мыңа 480 мыңа сұрап отыр. Саудалары бар дейді. Тараз местный екен. Еркек бұзау 300 мың сұрап отыр.
8-7 112 37 78 хабарласыңыздар. 300 мың сұрап отыр. Бордақ екен. Бордақ еркек бұзау. Тут сейчас мы сработаем. Як же сарпайкин? Мам, что ты? Что мы сработаем за эфир? Сут ханча вирвата? Ну, а я мне хмуро сам выбил. Труб, ем зибрит, где арбуз за уем. Что мы сработаем? Сут ты жив же вас. Алла тоже. Деген парадау. Бұзау ұрғашы? Еркек. Бұзау еркек екен. Бұзау ақбас қызыл. Не? Еркек бар ма? Қазақстанда білік алу. Сондай бұл. Қай жақта тұрағанбыз бұл? А? Қай жақта? Бұдженовқа. Бұдженовқа. 580 мың сұрап отыр. Саудасы бар екен. Бордақы туалын кеген. 3 жасар дейді. Шасар қалайды. Сегі 747. 395-00-12. 395-00-12. Хабарласыңыздар. Саудасы бар екен. 500 деп тұр. 400 деп тұр. 400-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 
мынау елтал кішкентай мынау үшеуі егесі ойбай егесі төрт ай байлатып тұр. Алам деген адам болса 400-ден береміз. Алам деушілер болса 400-ден береміз. 400-ден. Қай жақты мал екен көке? Қала сұрайын ақымызда қолды. Неге 4 ай болды байлағаныма дейді. Ордақылар екен 4 ай тұрған. 400-ден алса 400-ден береміз. Бірақ 300-ден береміз. Неге сары 350-ге ортасындағын 350-ге береміз дейді. 37. 089. 479. 4072. 4072. Осы нөмірге хабарласыңыздар. Қанша бас вообще? 4 бас қой. 4-5 негіз алып келгені. 6 2 өтіп кетті. 2 сатылды. 4 бас бар екен. 4 бас қалды. Хабарласыңыздар осы телефонға. Хабарласыңыз кете. Беремін. Қашан? Қанша кетті бұзау? Еркек бұзау ма? Құрғаш. 50 мыңға сатылды. Қанша айлық? 2 айлық. 2 айлық. 190 болады ма? Арғысы? Құрғашы бұзау. 180 мың. 190 мың. Бұзаулар екен. Біреу ар жағында құрғашы бұзау, бер жағында еркек. 190 мыңнан 180 мыңнан саудалар. Саудалар бар дейді. Қай жақты көке? Шөл дала. Шөл дала келген. 705. 775. 0589. Хабарласыңыздар. Шөл дала келген. Берекесін берсін көке. Құрбан айтыңызбен. 2 жасарлар екен, 600 мыңнан сұрап жатыр. Үшеуі де ма? Үш баста? Үш бас екен. Бордақылар 600 мыңнан сұрап жатыр. 2 жасарлар дейді. 620-дан сұрап тұр, 600-ден береміз. 620-дан сұрап тұр екен, 600-ден болады дейді. Бордақылар. Қанша байланған екен бұлар көке? 11 ай байланған. 11 ай байланған екен. Қай жақ көке? Байзақ диқан ауылы. Байзақ диқан ауылы екен. Үш бас. 837. 825. 1400. 1400. Хабарласыңыздар осы телефон номерге. 600-ден болады екен.
Бир кумра. Ши 20 мың асырап отыр. Бір жасар қолар екен. Әулі көліп қолары. Еркек біз олар. Төрт жүз сексен мыңға сатылыпты бұзауы сиыр. 10-12 литр сүті бар дейді. Үш жүз мың сұрап жатыр. Үш туған сиыр екен. 250-ге болады дейді. Сегіз 747. 719. 719. 0-2-50. 0-2-50. Сар кемерде тұр екен. Хабарласыңыздар. 250-ге болады дейсіз ба? Болады. 250 мыңға болады дейді. 330 мың сұрап жатыр. Еркек бұзау. Бір жастан асқан ба көке? Бір жастан асқан екен. 500 мыңнан. Мына қызылды қанша деп жатсыз? 450. 450. Екі жастан асқандар екен. Саудалары бар дейді. Қарасы 500 мың сұрап жатыр. Бортақау, иә? Қанша байланған? 5 ай байланған дейді.